Hello everyone. Firstly, Isor ke thanks dia ase. Aro apni khan bi sab bhal ase koina moi hope kuri ase. Aro aji bi nutun video anishe, etu ki ase koile, last video bi moi etu laga related na, etu yam stem na, etu moi khan kati kena shuka banai toh na, sun dry kuri kena khai toh na. Toh moi khan laga kotha para toh cattle string koi, ene dhamali para. Tai toh shuka piche toh cattle string nishina olai toh na. Toh etu laga apni khan ke banai kena dikhai dibo aro sun dry bi, last time toh sun dry toh kuri kena dikha nai, hoile bi this time toh sun dry bi kineka kure apni khan ke kuri kena dikhai dibo. To mera video mein banate raho. To chalo start karega, abhi shuru karega. Moi olop kati kena ase. To sapa kuri kena ase moi khan, etu to dry hoa piche te to pani pura wash kuri kena moi khan sabji bona time te wash nokuribo, direct dhalibo dry hoa piche. Etu karne etia pura moi khan sapa kuribo kapra pura na. To etu khan to pura sapa kuri kena moi kati kena rakha laga ase de, bishi clean ase. To moi etia kati ase. Moi khan bishi dangor bi nohoi, bishi chutu bi nohoi kena na, medium size pura, aro tai laga size bi na, etu length bi bishi lamba nohoi kena na katibo, nohoile etu laga size to thike ase, etu laga size to. Nohoile etu laga size pura lamba hoise koile katibole laga olop diktar pai, etu karne na medium size pura na, aro tai kata laga style bi etu nishina na katibo lage, nohoile sun dry hoa piche te na deri loi tai dry hobole na. To etu laga size pura apni khan kurise koile ekdam bhal hobo koi kena moi hope kuri ase. To moi khan eneka kuribo. Aro kunba khan to nimila khan to na, kata time te khuchai de hat pura na. Kile tai to yam ase to na, to khuchai to, by chance apni khan etu bona time te etu khuchaise koile, hat pura khuchaise koile na, pani pura wash nokuribi, pani pura wash kurise koile hat to na, aro double khuchabo. To apni khan ki kuribo koile, direct mithatel lagai dibi. Mithatel lagaile na tai joldi bhal hoi jabo. To tai laga system tu eneka ase. Aro moi khan, specially moi khan Lotha manu khan toh na etu bishi khai de, aro this time season ase de, September, October, November na, etu time te etu kati kena rakhi bole laga ekdam tai laga timing ase. Matlab, unseason te moi khan katise koile etu mitha nathake, taste nathake. Etu karne tai laga timing kati kena sukai kena rakhi bole laga toh etia ajikali ase. Toh ajikali moi khan kati kena rakhise koile toh sukai kena rakhise koile bishi mitha thake de. Toh moi khan toh etu ki te khai koile, specially suka mongso te na, suka mongso te na, ki laga mongso hoile bi na, suka mongso te dhali kena khai, aro dry fish na, dry fish kha laga dry fish toh na, tate bi dhali kena khai de, bishi taste ase. Toh etu bona toh bi moi next time he apni khan ke kineka bonai apni khan ke na. Moi mongso nai dia toh, mongso ketia moi suka mongso thakibo, etu time te apni khan ke bonai kena dikhai dibo de. To chalo, moi khan eneka katibo. To apni khan sai thakibi, moi etu full kati kena apni khan ke sukai kena dry kuri kena apni khan dikhai dibo. To chalo, etia karne to eman ase, moi apni khan ke piche te dikhai dibo full kata piche. To sati khan, etu katise moi eneka na, ekdam bhal para kati kena etia sukabole ase, sun bishi olai kena ase. To yate pura sukabo. Moi khan laga forefather khan toh eneka pura dhan aro ki ki laga hoile bi moi khan suka laga saman koile etu pura sukise. To yate pura moi khan sukabo, sun te pura sun dry kuribo. To moi khan eneka kuribo dei, spread kuribo. So moi khan eneka kuri kena 1 ghanta, 1 ghanta, 1 ghanta piche te moi khan hili thakibo. Sun toh bishi heat hoise koile 2 days, 2 days pura he bhal para suki jai. Hoile bi after, moi koa nishina 1 hour, 2 hour piche te ekbar ekbar moi khan jama kuri kena aro bi spread kuribo eneka na moi kura nishina. Eneka kuribo. To eneka hoile tai jaldi sukibo. तो दोस्त लोग, ये तो अच्छी तरह से सूख लिया। अभी खाना के लिए रेडी है। ऐसा बन गया, पूरा सूखा हो गया। अभी 2 दिन धूप से रखा था बाहर में, धूप का बाहर में 2 दिन ये सूख गया, तो अच्छी तरह से हो गया। अभी खाना पकाकर, सब्जी पकाकर खाना के लिए रेडी हो गया। To sathi khan, aji karne te imane hobo. Apni khan video to sai kena khushi paise koile like, share aro subscribe aro moi laga channel te ahi thakibi koi kena apni khan ke janibo di ase. Till then, see you next.